الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Массаьрга салам маршалла ду, вежарий. Тахана 25-гӀа сентябрь дара вай тахана кхуза Страсбург гӀалахь, тхай ассамблея цхьацца хьашт кхочушдаьлла вовшахкхетар тхан. Кху Сирияца иштта цхьацца сингаттам, цхьа вукху а беана вайна, Париж юххехь Эвре бохуш гӀала иза. Цигахь цхьа гӀалгӀай кӀант Евлоев Ахьмад Ӏаьржачаьрца, африканчу нигерийчу бу бохуш хезна вайна уьш. Цаьрца цхьа дов нисделла, цара иштта герз тоьхна, и валар нисделла. Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла, Дала ялсаманин хьаша а войла иза. Дакъа мел кхочучарна Дала ийман чу собар а лойла. Амин. ТӀаккха иштта цара иштта цхьацца хабар хьа а тоьхна вай, юха церан шишаца къамел дар нисделла вайн, Шамилца къамел а дина иштта, хууш дерг цунах дика. Хьахдина Шамил, хӀун элира цо, муха дийцира цо. Къамел ханта иштта Мухьаммадас аьллачу беса, цигачу, цу кафе болх беш вара иза, Ӏамсин, Евлоев Ахьмад. Цига чубаьхкина бу уьш, Ӏаьржа бараш. Баламаш тийхьа, иштта спровоцировать веа, вот цига чу дегӀан слово за слово дов даьлла царна юкъе. Вот цига чу дегӀан цу Ахьмади вежарий, цу Ахьмади накъостий, вайнех бераш хьата а баьхка, цига чу латар ханат, тӀаккха цу Ӏаьржачарна юкъе цхьано герз ара а даьхка, и вот цу вай Ахьмада герз а тийха, юха уже госпитале дӀавигачул тӀаьхьа, цига по дороге в госпиталь, уже госпитале дӀакхаьчча, ван ву иза. Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла. Амин, я АллахӀ. Дала къинхетам бойла цунах а, вайх а, массарех а. Джамбулат, тӀаккха хӀара санна сингаттамаш вайн шорта гина, оцу кегийчу нахана цхьацца кхайкхам беш дика хир дара вай иштта. Ахьа ала, ХӀинца кегийчу наха. Соцсетеш чохь уже дӀабоьлхуш кхайкхамаш бу аьлла хеза, оцунах сингаттам хилла суна, хӀунда аьлча тахана вайна хаьа, дижон хинчул тӀаьхьа вай нохчийн вопрос муха лаьцна Европехь вайна хууш ду. Тахана цига маьждиг хьалха дӀагулло кхана бохуш, уже кхайкхамаш бу беш кегий нах. Сан дехар дара, кхана цига ца гулдар, хӀунда аьлча цига воьдуш верг, суна хаьа дохьуна, вайн массарна а хаьа иза карахь шен я урс долуш, я цхьа, я бийта йолуш, я цхьа хӀума йолуш, шен каялийта латар хилахь аьлла, иштта ву цига гӀуш верг дохьуна. ТӀаккха уьш цига тӀе а кхачале, вайна хаьа хӀинца къаьсттина вай нохчийн гӀуллакх резонансна хилла ду хӀокху Францехь дохьуна, дижон хиллачул тӀаьхьа. Цига бухахь уже кӀелахь хьоьжуш Ӏаш полици хир ю, цара новкъахь чу бохуш а, гӀали чохь чу бахкале лийца а там бу, я цига ойла юкъахь лийца а там бу, хьа а лийцина, оцу хилла болчу бохаман тӀе и кӀант дӀавалар, Дала гечдойла цунна, бохам бу-кх вайн хилларг. Цу нахана къаьсттина бохам бу иза, вайн массарна а бохам бу иза. Цу бохам тӀе кхин цхьа кегий нах чу бухкур бу, царна за ношение, хранение бохуш хенаш тухур ю. И бен вай цига нах кхана дӀагулбелча, цига даккхий диканиг дац шуна дохьуна. Цундела сан дехар дара цига нах, дехьа-сехьа нах тӀе ца эхар, оцу гӀали чохь Ӏаш вай нах бу, нохчий, гӀалгӀай, уьш гулбелла, полици тӀе баха, кхечахьа уьш тӀе баха, бистхила хир бу, тӀаккха вай а да мукъалахь, Парижский областехь гӀалгӀай цхьа ассоциаци ю, цун коьртехь волчу оцу вай вешега хабар дитина вай цига тӀе ву аьлла, со хӀо муьрехь дохьуна, Страсбурге вахьа веана, вай ассамблея юкъара гӀуллакхана кхузахь иштта цхьа, оцунна кхидолу гӀуллакхашна кхузахь хила везаш хьал ду. ТӀаккха хӀо Барт-Маршо цхьа векал а цига да мукъалахь тӀе вахийтар ву вай, цигахь бан беза болх, ала дезарг цара и болх бийр бу. Цундела бухахь болу нахий, вай официально йолу ассоциацеш цӀарах тӀе бахана болу нахий, гӀалгӀай, нохчий шина ассоциаци цӀарах нах тӀе бахча, кхин цига нах оьшуш ца хета вайна дохьуна. Оцу Ӏедалга шен болх хьабайта беза, и нах хьалацар, кхидерг дар, тахана вуьшта вайна хӀума, вай тахана кхузахь нийса ца лаьцча, вай бан беза болх нийса ца бича, оцунна тӀаьхьалонашна ойла еза вай. Кхуза хӀинца масийтта шо хьалха, цул хьалха цигахь хилла оцу Ӏаьржачаьрца дов, летарш хилла, оцу полицино дохьуна, оцу хӀуманна тидо я ма езийнехьара, тахана хилларг ца хила а там бара. Цундела оцу Ӏедална дӀа а довзуьйтуш, дижон хиллачул тӀаьхьа юха-юха хьехам йо вай иза, хӀокхара вай тидаме лаьцна, вай хӀорш а тидаме лаьцна. Хьалха санна вай хӀума иштта цхьа диттур дац и хаьа кхарна. Вай эшахь цара шайн бан беза болх беш ца хилахь, вай нах арабевр буй, шайн хӀума цӀа дохьур дуй, хӀо Ӏедална хууш ду иза дохьуна. Но кхузахь вай тахана чӀогӀа сема хила дезаш ду вай, цундела цкъачунна дехаш дара цига хьа ма гӀерта аьлла. Да мукъалахь, оцу гӀуллакхах цхьалхо яккха хьовсур ду вай. ТӀаккха оцу Шамил ахь йийцина масала дарий кхуза хилла долу, Страсбург чохь хилла долу. Иза дийцахь иштта, оцунца догӀуш, Цхьа масална дӀахӀитта, вай тахана сиха, вай муха ду, вай цӀий сиха долуш нах ма ду, вай тахана тӀекхаьчна гӀуллакх цхьалха ца даккхарх, хӀинца оха дуьйцу масало гойтур ду шуна иза, вай тест ца дитчахь, вай ваьш сагатдеш дуй, вай оцу хӀуманна кӀелхьуьйшина дуй хаьичахь, хӀокху Ӏедало жим-жима хьабо шайн болх дохьуна. Нах Дала мукъ лахь, гӀуллакх дуьсур дац, оцу стагах йогӀу чӀир хӀокху Ӏедало хьаоьцур ю, тӀаккха кхидӀа дерг а дохьуна, шен нах бу оцу кӀентан дохьуна. Тахана аша юкъа лелла, церан шайн наха а бах тахана хьа ма гӀерта. Оцу кӀентан шайн наха, бах церан, бах, бах, бах. Вай хьа ма гӀерта бах, тӀаккха цара бохуш хилча а тахана, вай къоман вон цӀе яккхийта, вайн цхьа вон белхи бан гӀерташ бац, цхьа еш, оцу кегийчу нахана цхьа вон белхаш хилийта дагахь дац, хьа ма гӀерта дехар ду-кх массаьрга дохьуна. Шимма хьо вистхилла и масала дуьйцуш. ХӀан, тӀаккха иза масала ву, цхьа ши шо хьалха вай цхьа зӀамсаг вийра, цхьа Ӏелмачо, урс тийха. ТӀаккха цига чу чӀогӀа хала дара массанена иза, хала испытание яра иза вайн массанена. Дала гечдойла цу кӀентан, зӀамсага. ТӀаккха, да, ши шу дӀадаьлла, кхо шу дӀа, ну, кхо шу долуш дара-кх уже. ТӀаккха хӀинца селхана, буквально селхана хинна-кх последний суд по этому делу. ТӀаккха иза бехке вага, куьг бехке вага, иза Ӏерло, цунна приговор озвучить яй селхана суде. 18 лет срок тийхира цунна. Да, иза серьёзный срок я. Конечно же, цу вийна иза кӀаьнк иза вайна юхавеза вац. Амма иза гӀуллакх таса а дита, теркал а ца деш, иза куьг бехке вар дина дӀа а хеца лелийча вац ара. Ара дина шайн по закону цунна догӀуш ду хӀума дара. ТӀаккха цу юкъе тхайн могучу бесса оха кехат яздаьд, ходатайство яздаьд цу кӀаьнкахь. Цу кӀаьнкан нана я тхо связи. Тхуна йоза а йожа, учитель болх беш саг а йоза вай ассоциаци чекхе. ТӀаккха оха царна ходатайстваш язъяй для суда. Иштта дина иза приговор чисто по закону хӀун долуш, иза гӀуллакх тес дуьтур доцуш, иштта бахьанаш хьадий деза тӀаккха. Оха гӀуллакха хала дан вайн чу, массанена хала дан вайн. Тхо-м гаьна дан тхо Страсбурге, да, цига кӀалбахачу нахах хӀета дина, хала хӀун дан иза, зло, саг вийначул тӀаьхьа цхьа хӀума ца деш, даха деза яхаш, мотт дан нахана. Нет, хӀума ца деш, ма даха, в рамках закона дӀаде тахана, иштта бен вайн некъ бац шуна, вайн тӀебирза шуна лерш. Валлахи, биллахи, элементарно, до, иза войнушки яхаш, игра бахьана долуш, цхьа Airsoft яхаш игра я кхуза. Любой кадо бахьана долуш, вай цӀе йохкуш, вай цу прессе дина, нахала дохкуш, вай тӀе пӀелгаш гайташ, ла бахаш бу уьш. ТӀаккха и эффект хилла цунах, по-любому. Вай эффект хуьге, тахана цу кӀаьнке дина верасаш бий, цара заявление чу дала деза в первую очередь. Цара дина, цу кӀал хан бу вай кегий нах. Не только вай кегий нах, кхыбарш дина, цхьа турк вар царна юкъе тоже, иза лозаваьлла цхьа герз тийха, килга. Иза цига кхыбар, вай кегий наха, кхыбарш цаьргара тешалш хьаэцаш, дӀа а яздеш, для вот этого процесса сразу же, ду гаьна ца долуьйтуш, и свидетельш зафиксировать де деза шуна вай. Вот иза важно ду шуна вай. КхыдӀа дара, по-любому, Аллахо дина дуьтур дац хӀара гӀуллакх, Аллахо нийсо ерг цу гӀуллакхах. Аллахо дина бекхам боцуш дуьтур цхьамма. Цундела сабарца дина, хаза дина, хьаькъалца хӀара гӀуллакх дина дӀадерза деза-кх, иншаллах. ХӀинца Шамилас аьллачун тӀе дара ас, и оцу группаш чохь дона, соцсетеш чохь чукхуьйсуш ду-кх вай, дуй хаийта деза боху къамел. И дуй хаийта деза боху къамелций цхьа дукха нах гулбеш, оцу Дижонехь, Сандизехь, кхин иштта цхьа кхайкхамаш арабо вай цхьа хӀума хилла. Цхьа шеко йоцуш хилларг стаг вийна боху кӀезиг хӀума дац, цо хӀинцалц вай лазийнарш бара, летташ, йиттинарш бара, стаг вер доккха хӀума ду иза дона. Делахь и цхьа вай дуй хаийта баха оьшуш дац, но вай дуй хаьа нахана иштта шалшен дона. Дича диканиг хӀун ду, цигахь тезет хир ду. Шайн цхьа а герз хӀума а ца йохьуш, шаьш дуккха дуй вай нохчийн къам бертахь дуй, хӀокхунна вуьшта дийхьа делахь хаийта деза, и хьадуьйла цига тезет хаза, аса дӀаваьлча кӀант цӀерачарна кадам беш, цига гучудовла мегар ду шуна дона, хьадуьйла. Аса суьртахь Ӏаш болчу нахана, аса и хӀума динчеран коммунитетах белла нах буй, царна нохчий бертахь буй, тӀебогӀий гур ду, незаконный хӀумаш тахана ма леладахьара аша дона, тахана вешна, шаьшна, шаьш арабевллачу кегийрхошна шаьшна, шайн цӀерачарна, общий вай къоман тахана цхьа. Цига юха хаьхкина хӀара хьан вогӀур ву, хӀара министр ву бохуш, внутренних дел дона. Тахана оцу хӀуманна тӀехь дона, шена дешёвый пиар ян гӀерташ дона. Вай цӀе а баьхьа, шена пиар йийр ю цо дона. И хӀума а ца дойтуш, иштта хьадуьйли, цига кадам дистхили, Ӏедалца бан беза болх дохьуна, вай бан безачара хьабийр бу, Дала мукъалахь, бухахь болчари, и хӀума дар хьакъ болу ассоциацеш дохьуна, и дар дехар дара сан ала дохьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала къинхетам бойла цунна цӀерачарех, оцу кӀантах дохьуна, Дала къинхетам бойла. Амин. Дела реза хуьлда, я АллахӀ. ТӀаккха и тайпа хӀума тӀенисделча, иза Ӏедал болх бу, Шамиль Джамбулатовича ма хьахди иза, церан и болх листар, и къастар церан декхар ду, амма цара и болх шаьш кхочушбарна хьовсарна царна и терго ярна вай бакъо а ю. Цундела оцу бакъонах сов ца дуьйлуш, кхин а чӀогӀа вай йоӀ Ӏаш ца хӀиттеш, совцахьара шу. Вай гӀуллакх цӀа ца дезош, вай меттиг цкъа а хилла а яц, амма вай сихделча, вай йоӀ Ӏаш хӀитта меттигаш кхузахь дуккха а ю. Цундела цхьа жимма шайн бохучуьнга ла а дугӀуш, собаре хилахьара шу. И призываш еш нах буй, уьш хьахетарехь провокаторш хила йиш йолуш бу шуна, цундела Ӏовдал ма хилахьара шу, я АллахӀ Дела. И йоӀ Ӏаш хӀиттинчул тӀаьхьа дерза хала ду шуна. ХӀинца тӀаьххьара заманаш чохь, кхо-беа баттана чохь дуккха а йоӀ Ӏаш хӀитта а хӀиттина, вай тахана а дерзаза ду шуна и гӀуллакхаш, и тайпа гӀуллакхаш. Цундела ла а дугӀуш хӀума дахьара аша. ТӀаьхье Дала беркате йойла, массарна а Дала ийман чу собар лойла вайн, Дала барт цхьаъ бойла вайн, Дала нийсонал дӀалела хьекъал, доьналла, майралла, ийман а лойла вайна.